Matobang Togatorop. Gokhon sipaimaon joujou sialusan. Sai posisi nami jolo ma tutu hami, Amangboru. Cek. Cek, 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 satu. Lanjut, lanjut. Asa na didok ni situatua ma tutu, Amangboru. Baik. Palungka ma togutogu ni lombu, matuang ma tintin togutogu ni horbo. Penggeng ma hamu saur matua, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Untuk bere kami berdua. Jadi kami di sini datang dari tulang, hulahula na marhahamaranggi. Tangiang nami tu hamuna, sai anggiat ma rumah tangga sitiruon hamu tu joloan ni ari on, rumah tangga na marsangap di adopan ni Debata. Jadi, songon nidok ni situatua ma dohonon nami, di ginjang ma arirang, di toru ma panggomgoman. Badanmuna na so ra sirang, tondimuna ma marsibuan. Emma tutu. Iring posta-posta tu toru ni singkoru. Hatop ma hamu mangiring-iring, huhut mangompompa anak dohot boru. Amin. Adong dope musik? Adong dope, adong dope. Oh, adong dope. Baen hamu ma, ala manung marolobolon do sude angka na marulaon on, baen hamu ma marolobolon tondi. Lanjut, lanjut. I do. Pintor ulos seumpama. I do. Mangarade ma raja. I do. Pintor ulos seumpama, ulos seumpama. I do. Huju, huju. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta Pardenggan Basa i. Lehon di hita tingki saonari, boi dope pajumpang dohot hamuna keluarga besar Situmorang, khususna lae nami dohot angka iboto nami saluhutna. Nunga tung denggan hubereng hami ulaon i sadari on lae, asi ma roha ni Tuhanta, dilehon ma tongtong pasupasuna i melalui angka pangidoanta dohot angka raja saluhutna, dipasahathon ma i tu hamuna, ganjang ma umurmuna, tu sehatna ma hamu tu joloan on. Songon i ma jo sidohononku tu hamu lae nami, tu pengantin. Mauliate ma di Tuhan, nunga resmi be hami saonari bere jadi suami istri. Holan on do sidohonon nami singkat tu hamu. Baen hamu ma Tuhan Jahowa na gabe nahoda di keluargamuna untuk mengarungi lautan kehidupan on. Alana mungkin godang do tantangan rintangan na naeng sihadapanmuna. Alai molo nunga dipasahat hamu keluargamuna tu Jahowa, sudena boi mardalan dohot denggan. Sai dipasupasu Tuhan ma keluargamuna tu joloan on. Songon hata panimpuli ma dohononku, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat resmi hamu sada keluarga di bagasan sadari on. Sahat ma hamu tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. Emma tutu, raja nami. Mauliate ma. Dison lehonon nami do ulos tu hamuna, songon dalan ni holong ni roha nami tu hamuna. Sai asi ma roha ni Debata, dilehon ma pasupasuna i tu hamu. Botima. Musik. Musik. Musik i. Gabe, gabe. Musik. I do. Mauliate ma. Baik, baik, baik. Mangudut tusi, pinasahat ma tingki tu Raja Simanjuntak dohot Raja Manalu. Boi marpungu ma las ni roha sahat tu ombas on. Mauliate ma dohonon nami di partingkian na nilehonmuna tu hami, boi jongjong marnatapak dison. Horong ni tulang rorobot. Manalu sian Dolok Sanggul, manalu sian Bandung Raya, dohot Simanjuntak sian Dolok Sanggul. Jadi ala torop so pingin do hami ro dison, di las ni roha, las ni roha nami. Pinasahat ma parjolo tu dongan nang parhundul nami Simanjuntak. Di hamu keluarga ni bere nami Situmorang. Dison ro do hami marga Simanjuntak. Tulang rorobot ma tutu di haroro nami di tingki on. Di na marlas ni roha hita sadari on manjalo pasupasu ianakkonmuna pahompu nami. Las rohamuna, las roha nami, las rohanta saluhutna. Hinorhon ni las ni rohanta sadari on, rap martamiang hita tu Amanta Debata. Asa anggiat ganjang ma umurmuna. Dipadao ma sian hamuna parsahiton asa tongtong boi hamu mamparmudumudu pomparan na nilehon ni Tuhanta di hamuna. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon, songon tamiang nami tu hamuna. Antor hamu hami na togutogu ni lombu, laho boanon tu angka piri, ganjang ma umurmuna saur matua, sahat tu na marnono, sahat tu na marnini. Asa binanga ni sombing ma na sibongkak tarabunga, sinur ma na pinahanmuna, gabe na niulamuna. Lomak ma so niluang, lomak so nibaboan. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma hata tu hamu sian hami Simanjuntak, tulang rorobotmuna. Kepada pengantin, kami mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Kalian telah menerima pemberkatan suci dari Tuhan. Ingatlah, apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan Yesus Kristus tidak boleh dicerai-beraikan oleh manusia. Kami berdoa kepada kalian seperti doa kami, dan doa kami ini akan kami ucapkan seperti umpasa orang Batak mengatakan, pege sangkarimpang ma inna huli sagadang-gadangan, mangangkat ma hamu ro tu ginjang, manimbung ro tu toru, tongtong satahi saoloan. Sinimbur ni pangkat ma inna sinimbur ni hotang, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan pansamotan. Tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamuna, donganmuna sahat tu na saur matua. Songon i ma hata sian hami, annon pasahaton nami ma parbue ni dolok nami. Pasahat ulos herbang tu hamuna, pasahat ma tu dongan sauluran nami Manalu. Boti ma. Jadi mauliate ma di hami di parhundul nami Simanjuntak. Sadia do sian na jolo hami. Sarupa do namboru nami Simanjuntak. Jadi sonari tamba ni hata nami tu laengku dohot ibotongku. Niumpat padang tobu, mangihuthon simarguru-guru. Huleleng ma hamu mangolu lae ito. Sahat tu na sarsar ubat di ulu. Mauliate ma. Jadi di hamuna pengantin. Bere lagi sini ya. Di sini kami tulang rorobot. Lalu ya. Hidup berbahagia. Atas berbahagianya kalian, selamat, selamat menempuh hidup baru. Tetap andalkan Tuhan dalam segala hal. Ya. Kami di sini berdiri sebagai tulang rorobot hanya menyampaikan dua kata poda dohot hata tangiang. Hata podana diusiphon ompungmu nangkin tu ahu. Nian ma ompungmu sian Dolok Sanggul. Manluga ma parluga, mangalugahon solu etek, manopinopi di tao Ajibata. Manat ma hamuna marsimatua. Manduhur hami simatua, elek marboru, jala manat ma hamuna tong mardongan tubu ate. Asa barita silas ni roha sian hamuna di punguan, di sangkaruan jolo ni Tuhan. Jadi hata ni ulos. Dison diboan ompungmu do ulos. Ulos holong, ulos na nirasian, ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop sigolang rambu. Jadi dalan ni parhitean ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma dipasorhon tu hamuna pasupasuna tu joloan ni ari on. Torop ma tu angka barita parhorasan panggabean dapotmuna tu joloan ni ari on. Jadi naeng dohonon ni ompungmu do hata saotik manang na tulang mate. Ah, untuk terakhir, untuk karena keluarga besar Situmorang mengingat waktu, selamat sukses kegiatan kita lihat. Dan untuk bere, kami di sini adalah kalau kita bicara ompung borumu sama bapakku, kakak beradik kandung. Kita dari Jakarta ini. Kalau kami dengar kalian juga tinggal di Jakarta, mainlah ke ke rumah kami di Cilandak. Tanyalah sama mama, siapa kami ini. Ya, itu aja supaya karena nggak kenal nanti makanya saya. Amin. Mauliate. Jadi panimpuli na. Tapi nari na, Pak, itu mani orang. Badanmuna ma sudah ring, tapi mas bang mana deh. Ima tutu. Aek tiang nangka, Toba, Toba, barit, barit, paridian. Manang na tuli, bang, mangalangka tusi, manang kota parsaulian. Ima tutu. Asi ma roha ni Tuhan. Sahat ma sude angka pasupasu na i, asa sahat ni solu, mena satu, mena satu, tiga ras. Sahat ma mulai lima ngolu, sahat gabe jala sai tongtong horas-horas. Boti ma. Ima tutu. Pangurusik nami. Pangurusik nami, mana saya siamang. Mana dia? Mauliate. Pinasahat ma muse annon tu bona tulang Raja Silaban. Bona tulang Silaban. Simpel badan ma tulang. Alana na mulai na mate do hujolo ni lempo. Sada silompa gadong, dua silompa bule ma tulang. Tung sada pe na mangkatahon sude ma hita ramotan uli. Ima tutu. Itu hamu pengantin baru ya. Selamat bahagia lah ya. Apa tadi yang dinasehati di gereja apa di mana tadi? Nasihat-nasihat. Udahlah, terima dengan baik. Tor pasahat hamu ma tulang. Tu sahat-sahat di sini. Alana na mate lempo. Ima tutu. Musik. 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 Pinasahat ma tu tulang Raja Purba. Margangku Situmorang dohot ibotongku, digokhon joujoumuna tu hami tulangmuna Purba. Marnatampak do hami ro sian, ro tulangmuna sian huta, ro hami sian Jakarta. Las rohanami ala didok hamu do tong tulangmuna punguan Toga Purba Bandung Raya. Jadi ala martampak do nasida dison, adong na sipatuan nasida dison, ba parjolo ma pasahat hamu tu hamu dongan tubunami sian punguan Toga Purba Bandung Raya. Abang Poli, Abang Poli. Jadi songon i ma, Amangboru. Amangboru, sinon nami, Amangboru. Asa adong holongku ma tutu ni lombu, jadi pas tutu lombu. Karena songon i ma, Amangboru. Satu sama dua, dua tutu, satu sama satu sama. Ima tutu. Kepada lae kami, kami. Selamat berbahagia. Jalo, jalo, jalo. Jadi sian punguan na bolon i nama, Amangboru da. Jadi tangiang nami di las ma rohamuna. Songon i nang bere nami ate, Amangboru da. Jadi dohononku ma songon nidok ni hata situatua, asa adong haduka ma togutogu ni lombu, adong togutogu ni lombu. Nang pe situatua ma, asa hasuhuton, patogutogu pahompu, satu na mangini, satu na mangnono. Ima tangiang. Jadi ada pengantin, ya, nggak panjang lagi, langsung ma hudokkon. Asa amian ma di ginjang, di toru panggomgoman, badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma masibongkok. Ima tutu, Tulang. Asa pinantik ma uju topi ni tapian. Tusi laengku, ibotongku mangalangka. Disi ma antong dapot pasaut. Ima tutu. Asa sahat ma solu sahat di bontean. Hupasahat hami ulos ni punguan on dohot ulos ni angka tulangmon. Sahat ma hamu antong tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Jadi lae, bereng hamu jo lae tuson. Rap marlas ni roha hita i, lam tu ibas nama laengku ate. Molo na belakangan on hurang sehat pamatang ni lae. Nung sohot berengkon di pudian ni ari on, lam tu ibas nama laengku, panggabean parhorasan. Hatop, bere nami on di lintang dorna, asa hatop martamba goarmu laengku da, dohot ibotongku. Ima jo hata nami tu hamu sude pinompar ni amangboru namboru nami. Las ma rohamuna, dison tulangmuna nunga naeng boi mangadopi pesta ni pahompuna on. Mauliate, Tulang. Ganjang ma umurmuna, hamu angka pinompar ni namboru nami dohot amangboru nami, angka di bagasan las ni roha, nang angka pinomparmuna, gabe ma jala horas tu joloan ni ari on. Alani angka partingkian ndang boi ganjang hami mandok hata, Tulang, lae da dohot hamu tong. Tu berengku, ini ompung ini, adiknya ompung boru. Mungkin baru kenal ya. Sangat bersukacita. Begitu tahu di kampung kau mau nikah, saya harus ikut, katanya. Ya, puji Tuhan, bisa berjalan dengan baik. Jadi, sidokkon nami tu ho bere, kasih yang daripada Tuhan selalu menyertai kalian. Supaya kalian menjadi yang terberkati dan penuh sukacita, selalu andalkan Tuhan di dalam hidup kalian. Asa songon situatua mandokkon nami tu hamu. Dangka ni arirang pe antong na inangan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma masigomgom. Ima tutu. Asa tu giring-giring, tu kosta-kosta, tu boru sisinggoru. Sai tibu ma hamu mangiring-iring, hamu mangopa-opa. Anak dohot boru jala donganmuna saur matua. Ima tutu. Pinangkuthon tu lobi tapian. Tusi berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma di rondang ni bulan. Nunga sahat hamu manjalo pasu-pasu pardongan saripeon sian Tuhanta i. Jalo pasahat hami songon parbue ni holong nami tu hamu. Sai sahat ma hamu leleng mangolu, jala sai diramoti Tuhan. Hamu laengku, torop do hami angka tulangmuna, alai tung holong sipinga be ulos harbang na pasahat hami. Songon singkat ni ulos sian angka dos ni rohanta di laengku, nunga mangkurangi rohamuna, las ma rohamuna. Parmusik nami, laeng pasahathon parbue ni holong ma hami tu bere nami. Baen hamu ma, marolopolop tondingki. Marolopolop tondingki. Baen, Amang, baen, baen. Hujur, hujur. Olo. Mangarade ma Simamora. Marolopolop tondinta. Mangarade Simamora. Marolopolop tondingki. sahat tu tingki. Sude do hita nian jala naeng pasahathon angka hata na uli tu helanta Situmorang na burju on. Jadi alai ala mardomu 5 menit nai nama tingki lampu dohot mic asa tapake tingki on. Jadi parjolo ma annon tapasahat ulos pomparan ni ompunta Debata Raja Raya. Dung i mangihut ma sian na sian na jongjong. Tor disongkian na sian na jongjong. Ompunta na sian na jongjong. Hamu nama terakhir kan? Baru angka bona hasuhuton. Tenang, tenang. Bona pasogit dohot na sian Jakarta dohot na di Bandung. Kalem, tenang, tenang. Baru ma ulos angka panoropi, dung i manogu ma hita. Asa seru adong musik on laho manogu hita, tapasingkop ma. Anggo sidok hata holan sahalak ma na sian bona pasogit. Jadi sidok hata sada ma na sian bona pasogit. Ulos parjolo, ulos punguan pomparan ni ompunta Debata Raja. Ulos punguan na sian na jongjong, baru bona hasuhuton. Baen ma hatana ma. Jadi songon i ma, mauliate ma di Debata, mauliate ma di Tuhan, mauliate di hita saluhutna, ndang dirimpu boi dope marninggi hami angka nai. Jadi i do, songon tu ho bere Sam dohot itongku boru nami boru Silaban. Mauliate ma di ho. Las roha nami songon undangan ni bapa i do mangkalashon i ma hami tulangmu. Ya, sai anggiat ma tubu anak tubu boru ho. Ala naung borungku do ho ito dohot si Sam. Poda sian hami, i ma Poda ni Raja Salomo. Poda ni Raja Salomo 31 ayat 30. Sipaotooto do anggo rupa hasoloan ni roha. Alogo sambing do anggo haulion. Soripada na mangkabiari Jahowa, i do sipujipujion. Emma tutu. Pos rohangku ito, pos rohangku boru. Soripada na mangkabiari Jahowa. Jadi suang songon i ma nang di nadi ito. Pos roha nami lae. Ingkon berengonmu pangabaan sian bere nami on. Ingkon na bingonmu do. Sandok habang tu alogo songgop tu laut, mangka na mangontak na mangido sipamatangku. Pos roha nami, ndang adong na so tarpatupatuan. Alana tanggung jawabmu nga sangat luar biasa. Nga singkop sude angka bere nami. Jadi nggak usah lagi terlampau dipikirkan hidup ini. Jadi i do maksudku lae. Jadi asa tor malum pamatangmu lae. Semangat do angka itongku, angka berengku, angka laengku da. Jadi songon i ma ulala. Aturanna naeng marindihan do nian ito na burju, ala ni burju ni itongku on. Ma langsung ma. I do naung sahat ma ito da. Ai on do buha batu ni damang. Jala on do na pas tu damang. Anak sasada do damangku. Tolu ibotona. Sama kau kurasa itu boleh. Amin. Jadi mangordang inna di hau darat, marsuan di hau masaba. Asi roha ni Debata, tangiang dohot pangidoan nami tu toronna tong pinompar ni anak sasada. Jadi ulala tarsongon i ma, tarboha ma konsep na tu roha ma ompu. Mauliate ma. Jadi andorang so tapaidop musik, parjolo ma dipasahat ulos sian punguan pomparan ni ompunta Debata Raja, na sian na jongjong, baru angka bona hasuhuton. Nah, jadi langsung ma mengalir. Baen hamu ma musik. 2 menit nai. Oke, musik, musik. Sian punguan pomparan ni ompunta Simamora Debata Raja, Bandung Raya. Sian pribadi ni anak kedua. Sian punguan. Oh, sian borunta, bendahara. Sian punguan pomparan ni ompunta na sian na jongjong. Na sian na jongjong. Pribadi ni anak kedua, na sian na jongjong. Bona hasuhuton, bona hasuhuton. Na sian bona pasogit. Na sian na